Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Абон та Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу, Бесаты Русланы. Уый фӕмард Украинӕйы националистты ныхмӕ тохы. Нӕ телеуынады коллектив дӕр хъынцъым кӕны, чи йӕ зыдта, уыцы адӕмимӕ иумӕ. Ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕимӕ. Ирыстоны хуыздӕр хъӕбултӕй сӕ иу, йӕ адӕмы уарзаг хъӕбул, патриот, ӕхсӕнадӕмон нывӕзады бӕрзӕнды спортсмен, спорты мастер Бесаты Руслан фӕмард хъайтары мардӕй Украинӕйы спецоперацийы рӕстӕджы. Абон уымӕн йӕ бинонтӕ, хӕстӕджытӕ, ӕмбӕлттӕ, йе ввахс адӕм чи йӕ зыдта ӕмӕ йемӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ чи нӕ уыд, уыдон дӕр се ппӕт дӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ йын уӕззау зӕрдӕйы равгимӕ загътой фӕстаг хӕрзбон. Ӕвзонг лӕппуйыл ӕфтӕсазмӕйыл куы цыд, уӕд уый 2004 азы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы ӕндӕр хӕстонтимӕ иумӕ слӕуд знаджы ныхмӕ ӕмӕ тох кодта йӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныныл ӕмӕ ӕвзонг хъайтар йӕхи равдыста хъаруджынӕй. Бесаты Руслан уымӕй размӕ службӕ кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы. Куыд спортсмен, афтӕ дӕр ын уыд хорз ӕнтыстытӕ, архайдта ӕмбуархӕстӕй. 2015 азы уый спорты ацы хуызы дунеон уагъдцӕуӕг чемпионаты 90 килограммы уӕзы бацахста дыккаг бынат, ӕрхаста нын ӕвзист майдан. Афтӕмӕй 2016 азы дӕр уыд стыр ӕнтыст. Бӕргӕ фылдӕр ма йын бантыстаид спорты дӕр ӕмӕ царды дӕр, фӕлӕ йын нал бантыст йӕ фӕндтӕ царды сӕххӕст кӕнын, знаджы нӕмыгӕн ӕнӕрӕстӕджы аскъуыдта йӕ цард. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Персаг ӕвзаг популярон кӕнын, уый нысанӕн нӕ бӕстӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланӕн мыхуыры рацыд цыбыр уырыссаг-ирон персайнаг дзырдуат. Чиныджы презентацимӕ иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд дипломатон лексикӕйы цыбыр уӕрӕсаг ирон-персайнаг дзырдуаты презентаци, кӕцыйы сарӕзта Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан ирайнаг ахуыргонд горӕт Къумы егъаудӕр университеттӕй сӕ иуы лингвист Мохаммед Навид Дарабзадейы хайадистӕй. Чиныджы презентацийы хайад райстой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий ӕмӕ зонад-иртасӕн институты директор, археолог Гаглойты Роберт. Чиныджы тираж у 200 экземпляры. Наниты Сослан куыд банысан кодта, афтӕмӕй чиныджы нысан у персаг ӕвзаг популярон кӕнын. Интерес к этой книге у меня возник, к написанию идеи этой книги у нас возник во время изучения персидского языка. Я, будучи военнослужащим, 2 года, около 2 лет находился на таджико-афганской границе. И пользовался, да, и мне нужно было узнать, ну, персидский язык делится на фарси, это основной язык, на котором разговаривают в Иране, дари, это язык, на котором говорят в Афганистане, и таджикский его вариант. И я знаю все три направления этого языка, и вот активно его им пользовался во время нахождения на там, таджико-афганской границе. Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, персаг ӕвзаг у цы взӕгты къордмӕ хауы, уыдонӕй иуыл популярондӕр. Ацы къордмӕ хауы ирон ӕвзаг дӕр. Мохаммед Дарабзадеимӕ та дзырдуат саразыныл куыстой дистанцион хуызы. Я с ним познакомился в интернете, знаю его несколько лет, мы с ним общаемся, и он поддержал такую идею. И ему тоже было интересно узнать об осетинах, и ему было приятно о том, что у осетин имеется такая славная история. Медойты Дмитрий куыд радзырдта, афтӕмӕй уый йӕхӕдӕг дӕр рагӕй цымыдис кӕны ацы взагмӕ ӕмӕ йӕм уымӕ гӕсгӕ дзырдуаты автор бахатыд уынаффӕйы фӕдыл. Ӕмбӕлон рекомендациты фӕстӕ Медойты Дмитрий бацӕуӕн ныхас ныффыста чиныгмӕ. Я тоже изучал персидский язык в дипломатической академии и изучал его как раз со всех сторон, потому что как раз в дипломатической академии упор делается на дипломатическую лексику. И здесь увидеть в Цхинвале вот такую работу мне было очень и очень приятно. Я в заключении хочу поздравить Сослана Отаровича и его коллегу Мухаммада Дарабзаде вот за эту работу, за сегодняшнюю презентацию, выразить благодарность. Мы в МИДе обязательно будем изучать этот словарь. Я уверен, что он расширится со временем, и другое издание будет более весомое. Гаглойты Роберт радзырдта фыццаг уырыссаг-ирон-персаг дзырдуаты ахсджиагдзинадыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныгӕй цалдӕр экземпляры арвитдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, кӕцыты ахуыр кӕнынц персаг ӕвзаг, афтӕ ма Испанимӕ дӕр. Николаевич подчеркивает уникальность. Я полностью согласен с этим, потому что я не знаю такую вторую книгу, по крайней мере, на сегодня. Может быть, где-то есть, но я не знаю, я не встречался. Я бы пожелал автору, нашему другу, нашему товарищу, чтобы вот этот момент на этой книге не остановился. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы чиныджы ӕддаг цъармӕ дӕр, кӕцыйыл ис Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Кацты Вадимы конд ныв «Скифты лӕвӕрттӕ». Чиныг ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан, филологон зонӕдты кандидат, доцент Тыбылты Ингайы редакцийӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Наниты Сослан уырыссаг, ирон ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕй дарддӕр кӕй дзуры италиаг ӕвзагыл ӕмӕ ма персаг ӕвзаджы ӕртӕ диалектыл. Кокойты Анжела, Цудиты Марианна, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ныртӕккӕ иуыл сӕйрагдӕр у аргъуанмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ама кувын, Стыр Хуыцауӕн хи ӕмӕ ӕввахс адӕмы бафӕдзӕхсын. Банысан кодта йӕ раныхасы фыд Яков. Райсом чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр банысан кӕндзысты заз хӕссӕн. Ацы бӕрӕгбонмӕ Хуссар Ирыстоны сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Созиты Фатимӕ. 17 апрелы чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц зазхӕссӕн. Уыцы бон аргъуанты фӕмысын Чырысти йӕ хӕлар Лазары куы райгас кодта, уый. Ӕртӕбон адӕймаг мард уыди райгас кодта. Ма усы диссаг куы ссыди, уӕд уый фӕстӕ бахызтис Иерусалиммӕ. Ме сидӕриддӕр адӕм сардис Иерусалимы хӕудон зазты галиу дӕр тымбыл кодтой, мӕ куыд паддзахӕвтӕ истой, уый тыххӕй хонӕм мах зазхӕссӕн. Ӕмӕ бахызтис Иерусалиммӕ куыд паддзах. Уый тыххӕй ма иу дӕр уыдтой схуызӕн тыхджын адӕймаг у, схуызӕн пророк у, схуызӕн диссӕгтӕ кӕны. Ӕмӕ уый фӕстӕ мах зонӕм, что уыцы къуыри куы йӕ нӕ райстой сауджынты хистӕртӕ, мӕнг сауджынты хистӕртӕ, уӕд ӕй ӕрбауӕй кодтой, йӕ ныхмӕ йын мӕнг ӕвдисӕнтӕ слӕууын кодтой ӕмӕ йӕ жорыл байтыгътой. Зазхӕссӕны фӕстӕ къуыри комбӕттӕнмӕ нал хауы, иннӕ къуыри цы бакуывтытӕ уадздзысты, уыдон фӕкӕнынц ӕрмӕстдӕр аз иу хатт. Зозхӕссӕнӕй фӕуд кӕны стыр комбӕттӕн, фӕлӕ хӕрды мидӕг нӕй, фӕлӕ фӕуд кӕны йӕ куывдтытӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ иннӕ къуыри райдайы ӕндӕр гъдау райдайы. Уыцы къуыри вӕййы ӕрмӕстдӕр Чырыстийӕн йӕ фыдӕбӕтты мысӕн къуыри вӕййы. Уыцы къуыри мах зиӕнттӕн дӕр нал кувӕм ргомӕй ӕрмӕстдӕр аргъуаны мидӕг. Мах ӕрмӕстдӕр уыцы къуыри мысӕм Хуыцау цы фыдӕбӕттӕ ацыдис ӕмӕ зуалтыгъд куыд уыди, нӕ Хуыцау махӕн нӕ куыд савы. Зазхӕссӕны бонмӕ сӕрмагонд бакуывдтытӕ райдайдзысты сабатизӕр ӕмӕ стӕй хуыцаубоны дӕс сахатыл та райдайдзӕн нывондхӕссӕн сыгъдӕг литурги. Куывды фӕстӕ, нывондхӕссӕны фӕстӕ мах ошӕвдыстам крестный худӕй, уӕлӕмӕ Судиры бынмӕ, Жуырымӕ башӕвдыстам, уым саргъаудыстам зозы галиутылмӕ, одӕм фӕстӕмӕ иумӕ рашӕвдыстам, хӕжор махаджысты ошы зозы галиутӕмӕ цы хӕжоры сывӕрдысты. Сӕмӕ цӕхӕссӕм мах зоз йӕ хуыддӕг къалиу, уый диссаг ницы нысан кӕны. Фӕлӕ мах ошы галиуты хӕжормӕ куы хӕссӕм, хӕжор сӕ куы сывӕрӕм сыгъдӕг ран, Уӕдӕй сӕмӕ цӕрӕм, сӕмӕ алкуыдӕр хъуыды кӕнӕм осы боныл. Хуыцау махмӕ кӕй ӕрцыдис ӕмӕ нын ӕгъдау кӕй скодта, мӕрдтӕй нӕ кӕй гос кӕны, ӕмӕ хӕусы хабӕрттӕ, евангелон хабӕртты тыххӕй мах осы зазыкъалиуты хӕдзары дарӕм. Фаронӕй зӕронд зазы къалиутӕ кӕмӕ баззад, уыдонӕн сӕ бон у семӕ сӕ рахӕссой ӕмӕ сӕ цӕугӕдоны баппарой. Фыд Яков ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй иу сӕйрагдӕр у аргъуанмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ама кувын, йӕхи ӕмӕ хиуӕтты бафӕдзӕхсын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Аив музыкӕйы бӕрӕгбон бацӕттӕгонд ӕрцыд нӕ горӕты аивӕдты лицейы. Сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ ӕрдзырдтой зынгӕ композиторты цардымӕ сфӕлдыстадыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахуыр азы кӕронмӕ ӕмфӕнд кӕнынц ноджыдӕр къорд сфӕлдыстадон изӕр ауадзын. Уый та хорзырдӕм бандавдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладыл. Сывӕллӕтты аивдзинадыл цайдагъ кӕныны фӕстиуӕгӕн ныфс ис, уыдон кӕй схъомыл уыдзысты монон ӕгъдауӕй размӕдзыд адӕймӕгтӕй дыууӕ фыццӕгӕм ӕнусы, зӕгъы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Аивӕдты лицейы абон ӕрымысыдысты зындгонд композитортӕ, ӕртыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ныййарджытимӕ. Бацӕттӕ кодтой докладтӕ ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд композиторты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ӕнусон ӕмӕ аив музыкӕйы бӕрӕгбон райдыдта сфӕлдыстадон раныхӕстӕй. Ахуыргӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр райдыдта зындгонд композиторты фӕдыл чиныг балхӕнынимӕ. Къорд сфӕлдыстадон изӕры ауадзыны хъуыдыйы фарс балӕууыдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Сӕ зӕрды ис ахуыры азы кӕронмӕ ноджыдӕр ма къорд изӕр ауадзын. Я приобрела книгу «Великие имена России». И читая дома, меня осенила мысль, почему бы не поработать с детьми и приготовить рефераты, презентации, чтобы дети узнали историю России и узнали о великих людях России. Я поделила их на несколько групп. Это деятели искусства, там у меня, значит, писатели, поэты, композиторы, художники и государственные деятели и духовные лидеры. Скъолайы стыр хъусдард здӕхт цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон райрӕзтмӕ, ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц скъолайы музыкалон хайады. Сӕ арӕхстдзинад ма уыдон равдыстой музыкалон лавкӕйы куысты хайад исынӕй дӕр. Сывӕллоны сфӕлдыстадыл йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ куыннӕ ахуыр кӕнай, уӕд ацы цухдзинадӕн фӕстӕдӕр йӕ баххӕст кӕнын фӕзындӕр вӕййы. Нырыккон скъолайы аивадыл ахуыр кӕнын алы хатт дӕр хъуамӕ уа фыццаг рады ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа приоритетон. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты аивӕдты лицейы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Плитъяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕфтӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.